pertemuan yang terakhir di antara kedua pasukan ini. Indonesia kembali untuk bermain di peringkat antarabangsa selepas pergantungan yang menyebabkan ranking mereka sampai jatuh paling teruk sekali ketika ini, iaitu dengan kedudukannya 191. Dan Malaysia pun perlu berhati-hati juga kerana kita bukanlah dalam kedudukan yang selesa, iaitu dengan 167. Alfred Riedel dari Austria 3 kali sudah dia mengendalikan pasukan kebangsaan Indonesia ini dengan memilih barisan pemain-pemain, terutamanya dengan kehadiran Andik Bermansyah dan daripada nombor 7 itu iaitu Boaz Salosa. Pada tahun 2014 mereka menang dengan 2-0, dan untuk perlawanan malam ini Riedel mengekalkan 3 pemain saja yang beraksi ketika itu, iaitu Zulham Zabrun, Zulham Malik dan juga Irfan Bakhdim selain daripada Dedi Kusmawan. Referee pun orang yang sama 2 tahun yang lalu, iaitu Muhammad Taki Al-Ja'fari dari Singapura yang dibantu oleh rakan-rakan senegaranya. Selain daripada Amri yang kekal, Badul Bakhtiar, Roni Harun, Karul Fahmi Cemat dan juga Ahmad Fakhri Syarani. Itulah pemain-pemain yang ada pada tahun 2014. Peranan yang pertama, Indonesia memilih Malaysia. Dato' Ong Kim Si membawa begitu ramai sekali pemain-pemain yang akan mendapat caps yang pertama. Tetapi saya tertarik dengan kemunculan Irfan Fazail dalam kesebelasan utama ini selepas dia juga berehat panjang akibat kecederaan lutut. Inilah barisan pemain-pemain simpanan dengan saya percaya juga Ahmad Hazwan yang menjadikan gol yang baik ketika menentang pasukan Timor Leste. Aksi yang terakhir untuk pasukan kebangsaan sebelum berehat akan dapat juga diturunkan pada hari ini dengan Amri selaku kapten. Mereka berada di Solo ketika ini untuk berdepan dengan pasukan Indonesia dengan bimbingan Alfred Riedel, sementara Dato' Ong Kim Swee pula sekali lagi dengan pasukan negara, kerana pada tahun 2011 dia telah berjaya mengecewakan ratusan juta hati orang-orang Indonesia kerana berjaya membawa Malaysia muncul sebagai juara dalam acara bola sepak di Sukan Sukan. Rosli Hussein bersama dengan saya pada malam ini. Order. Ya, Nal, Indonesia sebagaimana kita tahu merupakan tradisi kita, salah satu daripada musuh tradisi. Bermula daripada era Pesta Bola Merdeka lagi, Indonesia sentiasa menurunkan pasukan yang mantap. Jadi malam ini saya rasa tidak ada bezanya, walaupun mereka sudah tidak beraksi sekian lama disebabkan penggantungan, tapi saya yakin pasukan yang diturunkan oleh Alfred Riedel ini akan tetap mencabar pasukan negara. Dan kemudiannya kalau dia menjadi pertaruhan kita dengan pasukan Indonesia ini, Rosli. Ya, kita lihat kan percaturan mereka. Mereka ingin kembali daripada detik gelap pasukan mereka dengan mencaturkan perlawanan-perlawanan persahabatan. Sudah pasti mereka ingin bangkit dengan cepat daripada penggantungan itu. Baik, kita mengharapkan bahawa Safawi Rashid yang juga diturunkan dalam kesebelasan utama pada malam ini dengan caps yang pertamanya. Ya, ini insidennya, satu pelanggaran yang berlaku antara Brandon Gan dengan Andik Bermansyah yang menyebabkan pemain sayap Selangor itu yang juga bukan kapten Selangor ketika ini mengalami sedikit kecederaan. Safawi Rashid, nak saya katakan bahawa ini adalah merupakan satu breakthrough yang cukup besar kepada dirinya dan juga karirnya di peringkat antarabangsa ini. Ya, breakthrough ialah perkataan yang tepat, Nal, dan ini merupakan peluang yang terbaik bagi beliau untuk mencatatkan nama dia sebagai regular pasukan negara. Pesan lambat yang dilakukan oleh Indonesia ini mengekalkan prestasi mereka dalam dengan peringkat antarabangsa ini. Bayu Pradana hari ini caps yang pertama untuk pemain mitra Kukar itu. Azrif Nasrul Haq di posisi bek kiri.
Kesan lambat yang dilakukan oleh Fadli Sas ke atas Andik untuk Indonesia mendapat sepakan percuma. Ya, nampaknya Indonesia mempamerkan permainan secara pantas ya. Mereka sudah mula mencaturkan hantaran-hantaran pendek. Ya, itu dia. Satu hadangan oleh Fadli Sas. Fadli bergandingan dengan Roni Harun di center back. Permana ini merupakan satu gandingan yang baru, belum pernah diuji sebelum ini. Abdul Rahman yang mengambil sepakan sebentar tadi. Saya harapkan bahawa Azrif tidak akan kekok untuk bermain di posisi back kiri. Selaku pemain versatile, dia boleh beraksi di beberapa posisi. Ya, satu hantaran yang baik tadi ke dalam kotak penalti, mendatar dan laju, cuma tidak dapat disambar. Matthew Davis di sebelah kanan untuk melengkapkan back four kepada pasukan negara dengan satu percubaan liar yang dilakukan sebentar tadi oleh Bayu Pradana. Memang agak pelik jugalah situasi untuk Indonesia sendiri kerana masih lagi mempercayai kepada Riedel. Macam ada love-hate relation antara BSSI dengan pengendali dari Austria itu. Dia dah buang, dia ambil balik, dia buang, dia ambil balik, dan sekali lagi diberikan tanggungjawab untuk mengendalikan pasukan ini di saingan Piala AFF. Ya, kita dapat mengagak saja, tapi apa yang sebenarnya berlaku sukar untuk difahami. Pemain Malaysia dikepung sebentar tadi antara Irfan dengan Safawi Rashid. Ramai yang menanti untuk timnas Indonesia ini kembali bermain di peringkat antarabangsa. Brandon Gunn, dia juga merupakan salah seorang calon untuk menjadi kapten, dan serangan dilancarkan AS Kumar menyebabkan kedua-dua penjuru yang pertama kepada Malaysia. Biarpun dicemuh, biarpun dibu di seberang sana, tetapi kita harapkan bahawa mereka mempunyai semangat dan juga jiwa yang kental untuk menghadapi situasi seperti ini. Ya, satu laluan yang baik untuk Matthew Davis tadi. Pada mulanya kita harapkan beliau dapat melakukan banyak larian-larian ke depan pada malam ini. Ado Bakhtiar, satu hantaran mendatar yang dilakukannya. Lihatkan oleh Roni Harun untuk lontaran ke dalam Malaysia. Adri Tani, Ardiasa merupakan penjaga gol. Sementara Amri pula halang ditolak oleh Rudolf Basna, juga dengan caps yang pertama untuk pemain Persib Bandung itu. Tolak-menolak memang pasti akan berlaku. Roni Harun, satu hantaran jauh dalam kawasan penalti. Balik kepada Roni Harun. Keluarkan Bado Bakhtiar, satu rembatan lirik. Satu rembatan volley yang dilakukan dari luar kawasan penalti untuk menguji penjaga gol Persija Jakarta itu. Ya, Badrul Bakhtiar kita tahu memang mempunyai kemampuan untuk melakukan percubaan dari jarak sedemikian. Dan tadi beliau agak gopoh sedikit untuk melepaskan percubaan. Bahaya dari Irfan Fadai, satu percubaan dan terus jaringan yang dihasilkan. Penyakit yang berlaku di pasukan bawah 22 tahun. Kesilapan individu yang akhirnya disambar peluang itu oleh pemain lawan untuk menghasilkan satu jaringan. Keadaan seperti ini tidak sepatutnya berlaku. Satu peluang yang dimiliki dengan cukup mudah dapat disempurnakan oleh Indonesia. Derusi Boas Salosa, pemain yang berusia 30 tahun ini. Ya, kita lihat
Tidak ada banyak yang kita boleh perkatakan, cuma ia merupakan satu kecuaian kelaya Fadli Sas ya. Memang sudut yang begitu kecil diambil oleh Boaz Salusa untuk merembat ke sebelah kiri Karul Fahmi Ceman. Dan Indonesia mendahului Malaysia ketika ini dengan 1-0. Dan itu kalau diikutkan statistik ini merupakan gol yang ke-9 daripada 35 penampilan untuk Boaz Salusa. ya. Jelas kita boleh rasakan kekecewaan kerana gol yang diberikan, kerana kesilapan yang begitu senang, begitu simple, begitu basic. Tetapi itulah hakikatnya. Benny Wahyudi, posisi bek kanan, tidak offside, kedudukan. Kita harapkan bahawa pemain-pemain Malaysia cepat bangkit. Satu hantaran yang agak rendah dari Safawi Rashid. Andik, Roni Harun. Pada Bakhtiar perlu berhati-hati di belakangnya Andik tadi. Brandon Gunn selaku defensive midfielder. Kesan yang dilakukan ke atas Wan Zeng Haikal. Juga kita harapkan akan menggunakan kesempatan ini untuk memperkemaskan karirnya di peringkat antarabangsa. Salusa kini bermain dengan klub Persipura Jayapura. Davis, sebenarnya kalau dilihat balik pada jaringan yang dilakukan oleh Boaz Salusa tadi, dia tidak menunggu lama, Rosli. Ya. Dia tidak perlu bawa bola itu masuk sampai jauh ke dalam. Dia cuma dapat, saya rasa, setengah peluang dan kemudian melakukan rembatan. Ya, rempatan yang kencang. Peluang lagi, kali ini rembatan yang kedua. Serong di sebelah kanan, percubaan yang dilakukan oleh Wan Zeng Haikal. Ya, kita lihat ini larian daripada Wan Zeng Haikal dan membuat rembatan agak tidak selesa dan tidak tepat. Fadli Sas, kita harapkan bahawa dia akan cepat memperbaiki kesilapan tersebut dengan perkemaskan kawalannya di barisan pertahanan dan kemudian dia dapat membantu juga rakan-rakan di bahagian midfield. Van Fadail bawah. Azrif. Fadli merupakan antara tonggak. Satu lagi kesilapan. Satu lagi kesilapan untuk gol yang kedua. Kali ini dari Brandon Gunn pula. Jaringan dari Irfan Bakhdim pula. Pemain yang kini beraksi dengan Consadole Sapporo. Dua kesilapan daripada pemain-pemain Malaysia menghadiahkan jaringan kepada Indonesia. Sekali lagi kita kecewa kerana tampanan Brandon Gunn ataupun percubaan untuk mengumpan ke belakang tidak sampai dapat disambar oleh pemain Indonesia. Kita lihat, itu dia hantaran beliau ke belakang dapat disambar oleh pemain Indonesia dan terus dapat disempurnakan dengan senang. 1 lawan 1 dengan penjaga gol. Itu dia dapat memilih sudut yang dia inginkan. Kali ini dari Boaz Salusa selaku assist yang membantu untuk menolak Riddle Rilek, tetapi barisan kejurulatihan cukup gembira.
Ya, Saya tak pasti apakah yang tak dilakukan oleh pemain-pemain Malaysia di barisan pertahanan ketika mereka mendapat bola dalam kawasan sendiri tadi. Ya, itulah saya tak tahu ke mana Brandon Gunn cuba membuat hantaran tadi. Sama ada kawasan ke belakang ataupun mencari rakan, tidak pasti. 5 minit selepas jaringan dari Buas Salosa, Irfan Bakhdim pula dengan gol yang ke-8 daripada 27 penampilan peringkat antarabangsa. Ya, Yang belum kurang baik. Ya. Belum 15 minit sudah 2 gol Nal. Ya. Langsung kami bawakan kepada anda untuk perlawanan di antara Malaysia dan Indonesia. Kalau diikutkan kepada rekod ini adalah pertemuan kali yang ke-58 di antara kedua negara sejak tahun 1962. Dan rekod 19 kemenangan untuk Indonesia, 19 kemenangan untuk Malaysia, 19 kali seri. Rekod itu akan berubah pada malam ini pada perlawanan yang ke-58. Kita harapkan bahawa rekod itu akan berpihak kepada Malaysia. Potensi yang baik untuk mendapatkan sesuatu dan kemudiannya untuk menghidupkan peluang mereka, menaikkan semangat sepasukan. Brandon Gunn mengalami kecederaan lutut kirinya ketika ini. Ya, kita lihat apa yang berlaku. Itu dia, satu pelanggaran, bukan satu kekasaran, tapi dilihat sebagai satu betesan oleh pengadil yang memberikan tendangan percuma kepada pasukan negara. Jika mereka dapat satu gol di separuh masa pertama, mungkin ada peluang untuk comeback now. Yap, itulah yang kita harapkan. Kerana masih awal, pemain-pemain negara belum mendapat rentak terbaik mereka dalam perlawanan ini. Brandon Gunn masih lagi terbaring. Pelanggaran dengan Abdul Bandar Rahman ke caps yang pertamanya di peringkat antarabangsa ini. Dan sebenarnya cuba untuk tolak bola itu ke depan untuk mencari ruang pada dirinya. Ya. Vinod berpeluang untuk mendapatkan caps pertama dirinya. Brandon Gunn hanya mampu untuk beraksi bagi tempoh 15 minit saja. Rosli agak malang, belum lagi dapat membuat sebarang contribution yang positif, tetapi kesilapannya, kelekaannya tadi telah memberikan jaringan yang kedua kepada Indonesia. Dan ini peluang untuk Vinod. Memperkemaskan barisan midfield selaku defensive midfielder. Baik, ada 4 orang pemain Malaysia di situ. Safawi, okey, Wanzek dah keluar, jadi tinggal 3. Adul Bakhtiar mempunyai keupayaan. Adri Tani membuat organized painting di hadapannya. Perkara pertama yang begitu awal dilakukan oleh pasukan Malaysia akibat kecederaan Brandon Gunn. Mungkin juga kapten yang baru Amri mahu mengambil peluang ini. Dari Amri, oh cantik sekali lagi ke sebelah kanan pintu gol pasukan Indonesia. Malang sekali, satu tendangan yang baik. Cuba kita lihat ulang tayang bagaimana Amri berjaya melepasi benteng. Duduk sebelah kanan yang dicarinya sebentar tadi.
juga, tetapi walaupun menyentuh bola itu, ia dipersalahkan kerana menggasari Fakhruddin Arianto. Itu dia tolakan jelas dari Amri, cuba mendapatkan bola. Dua serangan dari Indonesia, kan dua-duanya gol. Sebenarnya mereka pun sedang mengatur congak serangan daripada bahagian tengah, tak lepas. Di minit ke-6 dan juga minit yang ke-11, dua jaringan sudah dapat dihasilkan oleh mereka. Ya, itu dua serangan pun bukan serangan yang betul-betul mantap. Cuma kesilapan daripada Benteng Negara yang membantu mereka mendapatkan dua gol. Riuh rendah di Solo ketika ini. Indonesia memiliki rekod yang bersih di stadium ini. Pinot terlepas. Oh, cantik kawalan yang dilakukan oleh Irfan Bakhdim sebentar tadi. Andik mengajak Benny Wahyudi naik ke atas, dan kemudiannya satu tackle yang keras dilakukan oleh Azrif Nasrul Haq. Dia akan dilayangkan kad kuning. Memang patut beliau dilayangkan kuning. Satu tackle yang itu bukan gegabah lagi, Nal. Itu memang berlebihan tenaga, excessive force itu. Riddle tidak begitu puas hati dengan keputusan itu. Ketika ini Azrif menjadi pemain pertama untuk dilayangkan kad kuning. Indonesia pernah mengalahkan Myanmar dan juga Filipina di stadium yang sama ini. Digunakan untuk para SEA Games pada tahun 2011. Satu clearance yang dilakukan oleh barisan pertahanan untuk memberikan sepakan penjuru yang pertama kepada Indonesia, yang akan diambil di sebelah sana oleh Zulham Malik. Taran yang agak berbahaya, cuma tidak ada pemain yang mampu untuk melakukan tandukan dari Indonesia. Termasuklah sebentar tadi Bayu Pradana yang menjadi tumpuan. Pemain Indonesia yang datang daripada belakang cuba menanduk bola itu, tidak dihalang langsung oleh benteng kita. Peter, suasana ketika ini. Irfan Fazil, Azrif, bahkan dari Wanzek sudah dapat dibaca. Pinot, mana posisi yang terbaik untuk anda? Satu hantaran jauh yang dilakukan oleh Badul Bakhtiar sudah dapat dipintas, dan ketika ini Matthew Davis diatasi. Cantik kawalan yang dilakukan oleh pasukan Indonesia. Buat Salosa satu tap yang baik. Tembatan leret yang dilakukan, dan kemudiannya 3-0 buat Salosa. Dan selepas 21 menit daripada keadaan bola yang tidak dapat dikemaskan oleh benteng negara. Kita lihat sekali lagi. Siapa yang meletakkan Azrif Nasrul Haq yang meletakkan Wasalosa dalam kedudukan onside. Dua center back sudah berada di depan. Tapi kalau kita lihat kepada percubaan yang dilakukan oleh Zulham Malik ini, sepatutnya boleh disekat di situ dulu. Ya.
kita membiarkan dua pemain Indonesia berada dalam kotak penalti. Sukar untuk comeback now daripada kedudukan 3-0. Salosa mengganas ketika ini dengan gol yang keduanya dalam tempoh 21 minit. Indonesia sedang melalui Malaysia dengan kedudukan 3-0. Tanda yang kurang baik untuk menghadapi saingan Piala AFF ketika ini. Walaupun kita tidak berada satu kumpulan dengan pasukan Indonesia, dan kita harus ingat juga Indonesia sudah lama menyepi daripada pentas antarabangsa. Kuantaran jauh yang hendak dilakukan daripada Badrul tadi dapat dipintas, berpunca dari situlah. Terus pemain Malaysia bertahan, pengesahan pada kedudukan ketika ini. Dah pasti banyak talking pointnya nanti, Rosli, di waktu rehat. Ya. Permainan Indonesia begitu positif sekali. Mereka sentiasa menghantar bola ke hadapan dan sentiasa laju untuk memotong. Amri cutback, satu hantaran ke tengah, cuba untuk mendapatkan Wanzek Haikal. Lepas Indonesia, kita dijangka akan berdepan dengan pasukan Afghanistan. Jangan lupa Afghanistan pun hebat main bola sekarang ini. Badrul Bakhtiar dengan sepakan penjuru yang kedua untuk Malaysia. Satu tandukan dilakukan di situ oleh Fadli Sas. Caturan beliau untuk menurunkan pemain-pemain muda belum menampakkan hasil. Dan dengan Roni Harun dengan Fadli Sas belum pernah diuji sebelum ini. Bahaya. Azrif Nasrul Haq kena berhati-hati. Wanzek untuk Venot, cuba membantu bahagian serangan. Nampak agak mudah surat permainan yang ditonjolkan oleh Indonesia ketika ini. Ya, mereka selesa, sentiasa mempunyai ruang, sentiasa ada pemain yang kosong. Wasakan dari Badrul ke atas Zulham Malik. Andik juga nampak begitu selesa sekali dengan posisi beliau ketika ini, iaitu di belakang buah Salosa. Ini adalah perlawanan kelas A yang digunakan oleh Malaysia ketika negara-negara lain seperti Thailand sedang menghadapi pusingan kelayakan Piala Dunia 2018. Mereka menentang pasukan Jepun. Kelas A bermakna ranking kita akan bergerak, Nal. Betul. Ranking yang akan diambil kira di sini dalam perlawanan seperti ini. Tiga percubaan yang tersasar dilakukan oleh skuad bimbingan Ong Kim Swee ini. Pasti tidak mau sangat kita kira, tapi kita nak tahu apakah kesudahannya apabila lakukan rembatan tepat ke arah pintu gol.
Ya, satu rembatan yang kencang, cuba mencari sudut atas pintu gol. Tapi niat beliau untuk melencongkan bola itu sedikit tidak menjadi. Pernah kalahkan Indonesia pada pertemuan terakhir kita dengan mereka pada saingan AFF 12 dengan kemenangan 2-0 Stadium Nasional Bukit Jalil. Belum perlawanan persahabatan di Sodarjo pada 14 September 2014. Amri jarang sekali mendapat bola. Dan clearance yang jauh dilakukan oleh Fakhruddin sebentar tadi. Wan Zek juga tidak banyak bermain di sebelah sayap. Wan Zek, Irfan Fazail, Azif Nasrul Haq, juga Fadli Sas antara watak-watak yang banyak membantu Dato' Ong Kim Swee sebelum ini pada saingan peringkat umur dengan skuad Harimau Muda. Roni Harun akan melakukan lontaran jauh ke dalam kawasan penalti. Atau flick ke belakang, tangkapan kemas dapat dilakukan oleh Andri Tani. Layangkan badannya sebentar tadi, terus menghantar bola ke depan. Indonesia cuba membuat counter attack dan cepat tadi, tetapi kita lihat ulang tayang tadi. Bukan yang dilakukan oleh Fadli Sas, walaupun dia dicabar sebentar tadi oleh Zulham Malik. Apa yang pasti, Indonesia memang bermain dengan cara pantas. Mereka tidak memperlahankan langsung tempo permainan mereka. Mungkin ini mereka tahu permainan pantas lah yang akan menyukarkan pasukan Malaysia. Azrif, awal bola baik untuk belakang kepada Fadli Sas. Foul yang dilakukan oleh pemain Malaysia sebenarnya dilakukan oleh Safawi Rashid ke atas nomor 19, iaitu Bayu Pradana. Ya, memang satu terjahan. Beliau cuba mengawal bola yang terlepas dari kawalan beliau. Safawi tidak senarai dalam skuad Frank Bernard untuk perlawanan dengan Bahrain, perlawanan yang kedua, sebab diberikan peluang untuk berlatih bersama-sama dengan skuad senior ini. Amri cuba mengejar. Taran pendek antara ringkas dilakukan oleh pemain-pemain Indonesia setakat ini. Tengah jam sudah berlalu. Resultnya setakat ini adalah 3-0 berpihak kepada Indonesia. Mereka pernah menumpaskan kita dengan keputusan 5-1 di Gelora Bung Karno pada tahun 2010, iaitu dalam perlawanan pusingan awal saingan Piala AFF. Di tahun tersebut kita menang, kita jadi champion. Bayangkanlah keadaannya. Ini pun ada potensi untuk menjadi permainan yang banyak jaringan. Gantung bagaimanakah terutamanya barisan pertahanan kita dapat bertahan. Adu Bakhtiar pendek untuk Wan Zek Haikal. Matthew Davis. Lagi hantaran pendek yang dilakukan oleh Malaysia pula ketika ini. Safawi Rashid. Batan leret dari luar kawasan penalti. Mudah untuk penjaga gol Indonesia ini.
Memang agak sedikit sibuk, tetapi dia dapat melakukan tangkapan-tangkapan yang kemas. Tadi kita dapat melihat Ivan Dimas dengan skill tersendirinya di bahagian tengah itu. Pemain yang mendapat caps keduanya di peringkat antarabangsa ini. Andik, Irfan Bakdim dan juga Dedi Gusmawan adalah 3 pemain yang beraksi di luar Indonesia setakat ini. Pinot membawa bola jauh ke depan, cuba untuk mendapatkan Amri Yahya. Amri sebenarnya bersorangan diri seketika, tetapi Vinod hanya perlu mengangkat kepalanya sedikit, tetapi beliau terlalu tunduk tadi. Safawi kurang cermat untuk menolak kepada rakan. Tidak banyak pergerakan yang dilakukan oleh pemain-pemain Malaysia ketika rakan mendapat bola, Ali. Ya. Berbanding dengan apa yang dilakukan oleh Indonesia ketika ini. Ya, pemain yang tiada bola patut bergerak dengan lebih pantas, menggunakan ruang di belakang. Itulah yang dilakukan oleh Indonesia. Mereka sentiasa ada pemain-pemain yang kosong, yang di belakang pemain-pemain Malaysia. Jelas beliau kembali daripada kedudukan offside. Keputusan tepat oleh penjaga garisan. Ini adalah bayangan kepada skuad ke kejuaraan AFF di Myanmar nanti. Mungkin juga ada tambahan muka-muka baru. Azrif, Ross, Pinot membantu. Zek Haikal, Bado Bakhtiar. Antara 50-50. Dan akhirnya pemain Indonesia yang dipersalahkan di situ ialah Benny Wahyudi. Yap, satu set piece, satu tendangan percuma. Okey, tackle dari belakang. Sekarang kita mempunyai peluang untuk melakukan sesuatu, dapat meletakkan bola terus di dalam kotak penalti. Terlalu jauh untuk membuat percubaan. Yep. Sepakan percuma yang dimiliki ini, kita mengharapkan siapa? Roni Harun, Adli Sas dan juga dari Amri, tapi hantaran yang kurang tepat dilakukan oleh Bado Bakhtiar. Matthew Davis, Fadli masih lagi di atas. Akan ke belakang dari Pinot kepada Karol Fahmi Cemat untuk ketua pasukan. Olah-olah juga Indonesia hanya menanti saja kesilapan yang akan dilakukan oleh Barisan Pertahanan Malaysia untuk menambah jaringan. Ya, mereka dalam keadaan rileks, tidak tertekan. Mereka di hadapan 3 gol. Zek lolos tak lepas, dapat dibaca sebentar tadi. Roni Harun mencabar penjaring gol yang kedua. Irfan Bakdim offside kali ini, bawah Salosa. Lalu
cepat dia lepaskan diri sebentar tadi. Pasukan Indonesia cukup senang untuk melebar membuka permainan berbanding dengan pasukan negara yang sentiasa sangkut-sangkut terpaksa menunggu pemain naik ke atas dan sukar untuk membuat hantaran pantas. Itulah dia yang sedang diperhatikan kepada corak permainan pasukan Malaysia ketika ini. Tapi banyak sekali kesukaran mencipta peluang. Berbaki 8 minit lagi di Solo ketika ini dengan kedudukannya Indonesia 3, Malaysia 0. 3 gol dalam tempoh 21 minit. Kesilapan yang dilakukan oleh Yanto, Rudolf Yanto. Irfan, Wan Zek Haikal. Kita lihat bagaimana beliau terpaksa berpusing-pusing untuk mencari rakan. Sekali lagi sukar untuk membuat hantaran dan terpaksa tolak jauh ke belakang, bermula dari bawah sekali lagi. Davis yang paling banyak melakukan crosses hantaran lintang, sedangkan dia adalah merupakan bek kanan untuk Malaysia. Bakhtia pasti akan diletakkan sebagai perancang utama dengan ketiadaan Syafiq Rahim ketika ini. Nampak seakan terkena tangan. Safawi Rashid sekali lagi, cantik. Sudah 2 kali pemain muda ini melakukan percubaan dari luar kawasan penalti, kedua-duanya dengan kaki kirinya, kedua-duanya daripada sudut yang lebih kurang sama. Ya, beliau memang dapat melepaskan rembatan-rembatan kencang, tetapi nampaknya pasukan negara hanya terhad kepada percubaan dari luar kotak penalti. Tak berjaya untuk masuk ke dalam. Davis berikan advantage di situ. Pinot, Amri, tak kemana hantarannya, bertolak ke belakang, namun begitu kesilapan daripada barisan pertahanan. Wan Zek terlalu cepat untuk menghantar ke tengah. Amri untuk Wan Zek Haikal. Ditarik di situ oleh Bos Salosa. Bagi sepakan penjuru yang dimiliki oleh pasukan Malaysia sepanjang game ini, kita harapkan Badrul Bakhtia akan dapat melakukan hantaran yang baik ke depan pintu gol, sementara pemain-pemain yang dalam kawasan penalti itu juga akan mengambil kesempatan ini. Fadli Sas cuba meluru, tapi tangkapan sudah dapat dilakukan oleh Adri Thani. Dia terlalu hampir dengan penjaga gol dan tendangan penjuru itu juga terlalu tinggi
Kalau menanduk pun tidak dapat meletakkan power di belakangnya now. Bado Bakhtiar rancang dari Kedah itu yang sekarang ini kena kerja keras lagi, iaitu untuk cuba menggerakkan barisan hadapan. Irfan Fazail dan juga Vinod kena juga membantu Rosli untuk menjadi sebagai pilihan bagi menggerakkan barisan hadapan. Ya, sebenarnya saya masih merasakan hantaran-hantaran perlu lebih cepat sebelum Indonesia dapat menutup lorong-lorong. Ini bermakna bermain satu ataupun dua sentuhan saja. Ya. Harun Vinod sekali lagi di posisi bek kiri, hantaran ke dalam kepada Malaysia, cuba dapatkan satu gol agar tugasan tidaklah begitu sukar di separuh masa yang kedua nanti. Azrif terlepas cuba untuk dapatkan bola dari kawalan Zulham Malik dan akhirnya sepakan percuma diberikan kepada Indonesia. Lagi ianya membabitkan Andik Firmansyah, dan awal-awal lagi mengumumkan bahawa dia tahu siapakah pemain-pemain terbaik Malaysia, dan siapa yang perlu diawasi. Dalam keadaan seperti ini saya rasa bukanlah satu tugasan yang berat dipikul oleh Andik. Malaysia meraihkan semula kemunculan mereka di peringkat antarabangsa ini dengan berdepan dengan pasukan Malaysia. Ronnie Harun kurang cermat sebentar tadi, dan kemudiannya Azrif yang diasah, advantage diberikan kepada pasukan Indonesia dalam kawasan penalti. Satu lambungan yang baik, mujur dapat diselamatkan di situ oleh Matthew Davis. Bermula daripada hantaran yang kurang cermat daripada Ronnie Harun. Tidak tahu kepada siapa tujuannya hantaran tadi. Dengan satu hantaran yang boleh dikatakan agak bersahaja dengan kaki kirinya. Wanzek. Tambahan semenit untuk perlawanan ini. Wanzek Haikal, Amri, Matthew Davis. Pendek hantarannya untuk Amri Yahya yang dibayangi di situ oleh Rudolf Yanto. Ngadil kata sepakan gol, bukannya sepakan percuma untuk Amri Yahya. Ya, kita lihat yang lebih jelas. Tidak ada kekasaran di situ. Simulasi oleh Amri. Mujur dia kat hujung sana. Ya. Rudolf Yanto merupakan pemain yang baru berusia 21 tahun dari Persib Bandung. Ini Irfan lambat tackle-nya ke atas Ivan Dimas. Andik mengalami kecederaan yang sudah pasti akan merusingkan kamp Indonesia dan juga Selangor mungkin. Indonesia menghadapi Malaysia babak kedua saat lagi akan dimulai, skor sementara adalah 3-0. Supriyono, sekarang kita lihat ada beberapa penggantian pemain yang terjadi di sini memang, dan tentunya juga kapten sekarang diserahkan kepada Andik. Iya, memang menarik ya. Boas dengan 2 gol 1 asisnya diganti oleh pemain yang akan masuk di babak kedua. Kemudian bak kapten diserahkan, diberikan kepada Andik. Ini memberikan kepercayaan buat Andik untuk lebih mempertajam.
zaman lini depan ini. Iya, saatnya untuk bisa merotasi pemain dan melihat siapa yang memiliki potensi besar. Karena Anda juga mengatakan tadi bahwa tidak banyak pilihan, hanya beberapa pemain, 2 pilihan dari tiap klub, dan inilah yang harus dicoba digabungkan oleh Alfred Riedel. Ya, saya pikir ada Lerby untuk lini depan ya, kemudian juga di lini tengah ada Adam Alis, Irsad Maulana pun juga winger yang sangat cepat. Ya, permainan Andik dan juga kita Evan Dimas sangat luar biasa ya tadi di babak pertama. Betul, Evan Dimas walaupun bermain sedikit agak ke bawah, tapi dia mampu minimal mengatur ritme lini tengah dari Indonesia. Iya, dan juga mampu menahan apapun itu yang memang menjadi gairahnya untuk kedua pemain tersebut. Dan Betul. sekarang kita kembali akan bersambung dengan rekan saya, Bung Hadi Ahai Gunawan, untuk memandu jalannya pertandingan di babak kedua ini. Silakan Bung Hadi. Ya, terima kasih Bung Didan. Pemirsa, kita kembali lagi menyaksikan kembalinya Sang Garuda di pentas internasional, di kancah sepak bola yang sejak 1 tahun lebih tidak bermain, dan kali ini melawan Malaysia. Di babak pertama kita telah unggul 3-0, dan di babak kedua sesaat lagi akan dimulai. Nampaknya banyak sekali pergantian pemain. Iya, Boas diganti Irsad Maulana ya, pemain muda yang memiliki kapasitas winger untuk lebih mempertajam lini depan dari Indonesia. Boas Solosa yang mencetak 2 gol nampaknya telah digantikan Irsad Maulana. Sedangkan Malaysia belum terjadi pergantian pemain. Oh, namanya Irsad menggantikan Zulham, sedangkan Lerby menggantikan Boas. Ya, Lerby pernah berbaju untuk Bali United, kemudian sekarang perform dia bagus di PBFC, Bung Hadi. Kesam Borneo ya. Ini terjadi pelanggaran pemain, terjadi pelanggaran, dijatuhkan tadi Amri Yahaya. Sebuah situasi yang cukup berbahaya, dan sekarang ban kapten berada di lengan kiri dari Andik Firmansyah. Pemain yang di Selangor pun di beberapa pertandingan terakhir juga menjadi kapten kesebelasan Selangor. Sebuah prestasi yang sangat bagus bagi para pemain Indonesia di luar negeri. Dan kini Andik menjadi kapten tim nasional senior untuk pertama kalinya, Bung. Betul. Ya, Andik mengganti posisi dari Boas Salosa yang sudah memberikan 2 bola ke belakang kepada Fadli Sas. Pada Roni lagi. Davis, cantik sekali Davis. Ke belakang kepada Fadli Sas. Siapa yang akan diberikan ke tengah dia? Badal Bahtiar langsung jauh ke depan. Ada Amri Yahaya. Amri maksudnya pendek tadi. Umpan terobosan kepada Thomas Davis. Namun dibaca dengan sangat cantik sekali oleh Abdul Rahman Badal Bahtiar. Kembali membentur dari Lerby tadi. Wanzak kuasai bola, masih Wanzak, pendek kepada Badrol, masih Badrol Bahtiar, langsung jauh ke kiri. Safawi Rashid tadi, angkat langsung kotak penalti, berbahaya. Ada Fahrudin, kuasai Indonesia sepenuhnya. Lerby, bagus sekali Lerby. Apa yang terjadi? Di tackle tadi Lerby oleh Badrol Bahtiar. Tendangan bebas buat Indonesia, nampaknya sedikit melemah serangan atau tekanan dari Indonesia. Apakah ini yang pengaruh dari pergantian pemain? Iya, ada beberapa rotasi yang dilakukan oleh Alfred Riedel ya. Saat Maulana dimasukkan, pemain yang dilakukan penyebutan juga. Kemudian juga ada Lerby Aliandri juga striker muda yang sejauh ini mempunyai skill dan tendangan-tendangan bebas yang sangat mematikan. Tinggal kembali saya katakan bahwa di situ adalah peran Evan Dimas dan Bayu Pradana itu lebih mengakomodir lini tengah dari tim nasional kita. Jadi diharapkan supply kepada para striker Indonesia. Betul, karena selama sejauh babak pertama memang masih terputus Bung Hadi. Kontrol dari Lerby tadi. Abdul Rahman. Bayu tadi. Bayu ke belakang. Fahrudin. Andik Firmansyah mengejar bola. Andik, ada kotak penalti. Tidak ada kawan.
Irsan Maulana, Evan Dimas Darmono, Bayu Pradana, ke belakang ada Yanto Basna, Denny, Andik Firmansyah. Kurang cermat Andik dipotong oleh Subramaniam. Kuasai bola para pemain Malaysia. Badro Subramaniam langsung ke depan, berbahaya. Amri Yahaya, pelanggaran tadi. Yanto Basna menjatuhkan Amri Yahaya tepat di depan mata wasit Taki Al-Jafari. Sebuah pelanggaran yang cukup serius tadi. Ya, sebuah gaya bertahan yang tidak begitu baik ya dari Yanto Basna. Walaupun memang bola sebenarnya masih jauh dari gawang dari Ditani. Menguasai bola para pemain Malaysia. Badro Bakhtiar langsung kotak penalti. Ada Fahrudin, Evan Dimas Darmono. Menguasai bola Evan Dimas. Langsung ke depan. Andik Firmansyah dikejar dia. Alex Azrul terlalu jauh. Cita-citanya terlalu tinggi. Andik Firmansyah Bung ini menciptakan gol dari tendangan yang sangat jauh. Betul, insting sebenarnya di situ ya. Bagaimana Andik melihat Fahmi Cermat keluar ingin melakukan chop atau bola panjang ya. Ini bolanya tidak begitu akurat. Masih 3-0 Indonesia unggul. Sorak-sorai para pendukung Indonesia yang telah lama menantikan datangnya atau hadirnya kembali sang Garuda di lapangan hijau setelah 1 tahun lebih, setelah kisruh sepak bola. Inilah saatnya tim Garuda bangkit. Malaysia membangun serangan. Thomas Davis, masih Thomas Davis, berbahaya, angkat kotak penalti. Ada Fahrudin, cukup baik Fahrudin. Ya, sejauh ini memang posisinya sangat luar biasa. Beberapa kali dia selalu mengantisipasi, melakukan bola-bola intercept dan memblok tendangan ataupun crossing yang dilakukan oleh para pemain Malaysia. Bukan sebuah pelanggaran, walaupun terjatuh Irfan Bahdim, masih play on. Herbie tadi. Evan Dimas Darmono ke kanan kepada Benny Wahyudi. Kembali kepada Evan Dimas. Ke belakang Evan. Ada Fahrudin. Pemain asal Sriwijaya, Bung ya. Betul, yang besar di Madura United ketika itu. Berbahaya, Amri Yahaya, shooting Amri Yahaya. Peluang yang sangat baik disia-siakan oleh Amri Yahaya. Pemain asal klub Johor ini Takzim. sangat menyanyikan peluang. Amri Yahaya sangat terbuka lebar. Ya, sudah berdiri bebas tanpa pengawalan. Di situ terlihat bagaimana koordinasi Fahrudin. Yanto Basna pun juga selalu kesulitan untuk lebih memarking kecepatan yang dilakukan atau pergerakan yang dilakukan oleh Amri Yahya. Dan ini menandakan bahwa kinerja pemain belakang Indonesia belum terlalu baik. Betul. Tidak ada man-to-man marking, tidak ada permainan yang sedikitnya menjaga kedalaman di situ. Covernya tidak begitu rapi. Menguasai bola para pemain Malaysia. Pelanggaran dilakukan oleh Azrul Haq terhadap Irfan Bahdim. Berbahaya karena sudah mendapatkan 1 kartu kuning Azrul Haq. Pelanggaran yang cukup keras dari Azrul Haq karena menghadang pergerakan dari Irfan Bahdim. Yanto Basna berusaha dikejar oleh Irfan. Ke belakang Yanto. Andi Tani jauh ke depan. Jatuh di kepala Badro. Ada Irfan Bahdim. Bayu Pradana. Irfan Bahdim. Cantik sekali Evan Dimas. Irsad Maulana. Masih Irsad. Berusaha dikejar 2 pemain. Kurang cermat Irsad. Wanzat. Arah kotak penalti, ada Fahrudin. Cukup baik membaca arah pergerakan bola tadi Fahrudin. Kembali para pemain Malaysia mengurung Indonesia. Thomas Davis jatuh di kepala Bayu Pradana. Lerby kurang cermat kontrolnya, disapuk tadi oleh Bayu Pradana. Dikejar oleh Irfan Bahdim, berbahaya. Masih Irfan Bahdim berdua dengan Roni Harun. Masih Irfan Bahdim, kerjasama dia. Lerby, masih Lerby. Pelanggaran dilakukan terhadap Lerby. Yang menarik ya, bagaimana kolaborasi Irfan Bahdim, Lerby Andri, pemain muda. Dengan ketenangannya, dia mencoba untuk melewati pemain belakang dari Malaysia di situ.
sehingga dia harus dilanggar oleh Fahmi Zas. Dan saya pikir adalah area yang sangat ideal bagi. Jika dulu kita mempunyai Firman Utina Dimas Sakti untuk melakukan tendangan bebas di tim ini, kira-kira siapa Bung untuk melakukan tendangan bebas ini Bung? Namanya Evan Dimas bisa diperdayakan atau Irfan Bahdim ya? Kalau mengacu di klub ya, oleh Arbiani juga dia memiliki kemampuan untuk melakukan bola-bola servis. 9 meter, 15 cm adalah jarak bola dengan pagar hidup dan tidak boleh bergerak. Tendangan bebas akan dilakukan nampaknya oleh Irfan Bahdim. Bersiap Irfan Bahdim, cukup ideal. Irfan Bahdim lakukan. Cantik sekali Hairul Fahmi Cekmat untuk mengantisipasi atau membaca arah bola tendangan dari Irfan Bahdim. Kita lihat pemirsa bagaimana tendangan dari Irfan Bahdim. Cukup baik dibaca oleh Cekmat. Tidak berubah kedudukan, masih tetap 3-0 keunggulan tim Garuda atas Harimau Malaysia. Fadlisas berbahaya. Wanzak shooting membentur Fahrudin. Apa yang terjadi pemirsa? Terjadi salah pengertian para pemain Malaysia. Yanto Basna, Evan Dimas, Lerby, Irfan Bahdim, Irfan sudah kepada Lerby, mengharapkan tendangan penalti namun dibiarkan oleh wasit Taki Al Jafari Subramaniam. Kurang cermat tadi umpan Irfan Bahdim kepada Lerby, Bung. Betul. Dan memang sedikitnya memang mengenai tangan dari pemain belakang dari Malaysia, Bung Adi. Walaupun wasit tidak memberikan hukuman penalti. Malaysia, Amri Yahaya masuk kepada Wanzak, putus di kaki Fahrudin, masih Fahrudin. Lerby, kurang cermat Lerby, lemah datangnya tadi, diputus oleh Wanzak. Ada Badrol, Irfan, ada Yanto Basna di sana. Thomas Davis lemparan ke dalam buat Malaysia, berusaha. Apa yang terjadi nampaknya ada pergantian pemain kah? Tidak aktif pun. Ya. Bola mendatangi tangan, bukan tangan mendatangi bola itu. Keputusan wasit yang sangat tepat menurut saya. Betul. Ya memang sangat disayangkan ya, sebuah serangan balik yang sebenarnya bisa dimaksimalkan ya. Pergantian pemain nomor punggung 8 Malaysia nampaknya Zakwan akan masuk menggantikan Zafawi Rashid, yakni Zakwan. Thomas putus di kaki Evan Dimas, Subramaniam, Bahtiar, Thomas Davis, Roni Harun ke depan, ada Fahrudin, Irsad tadi, Bayu Pradana ke kanan, ada Benny Wahyudi, Andi Firmansyah dibayangi oleh Azrul Haq. Masih Andek, putus di kaki Zakwan. Azrul Haq langsung ke depan. Kali Indonesia membangun serangan. Yang punggung 12 nampaknya Azwan. Ahmad Azwan tadi masuk menggantikan Amri Yahaya nampaknya, Bung. Betul. Pemain baru, pemain debutan dari UTM Team FC. Jelas, Alvin Sri masih belum puas dengan situasi atau perform di tengah dari Malaysia, sehingga rotasi harus sering dilakukan. Nomor punggung 6 yang baru masuk nampaknya diganjar kartu kuning oleh wasit Taki Al Jafari karena menghantam tadi Irfan Bahdim, yaitu nomor punggung 6 Sahrul Muhammad Sa'ad menggantikan Fadlisas.
Tendangan bebas buat Indonesia. Fahmi Cemat berusaha mengatur pagar hidup para pemain Malaysia. Syahrul Muhammad Sad terkena kartu kuning. Dua pemain Malaysia terkena kartu kuning. Salah satunya adalah Azrul Haq, Abdul Rahman. Nampaknya dipercaya karena mempunyai kaki kiri. Tendangan kaki kiri Abdul Rahman. Masih menghadap bola Abdul Rahman. Lakukan sudah berbahaya dan ada menyamping di sisi kanan gawang Fahmi Cemat tadi. Tendangan kaki kiri dari Abdul Rahman. Ya, saya pikir sebuah set piece yang begitu tajam ya. Tinggal bagaimana timing. Di situ ada yang Tobas, Fakhrudin, kemudian juga Irfan Bahdim mampu menyambut umpan silang atau juga set piece yang dilakukan oleh Abdul Rahman. Dan itu salah satu kekurangan para pemain Indonesia, Bu. Menyambut tendangan bebas. Ya, betul. Karena di situ akan terjadi gol indah ketika penempatan posisi sudah baik, kemudian timingnya yang terpenting. Bukan hanya saat bertahan, menyerang pun Indonesia setelah peninggal Bambang Pamungkas tidak ada lagi pemain yang bisa menyambut tendangan silang, Bu. Betul. Bagus sekali Irfan Bahdim. Apa yang terjadi? Bukan sebuah pelanggaran. Sebuah antisipasi yang sangat baik dari Harul Fahmi Cemat. Hanya mengenai badan dari Irfan Bahdim. Cukup keras nampaknya, Bu. Ya. Itu pelanggaran itu, Bu. Betul. Karena mengangkat kaki terlalu Betul. tinggi dia. Kakinya Khairul Fahmi Iya. masuk ke Ya, perut dari Irfan Bahdim. walaupun dia menguasai bola, namun kakinya menerjang badan dari Irfan Bahdim. Betul, ada faktor kesengajaan di situ. Dan saya melihat ini bisa diganjar untuk sebuah tendangan penalti, bukan? Saya setuju soal penalti. Ya. Meskipun dia berhasil menguasai bola, namun kakinya terlalu tinggi. Memang wasit masih terbantu dengan posisi Irfan Bahdim yang membelakangin posisi dari wasit. Sebuah umpan terobosan yang sangat baik sebenarnya. Jelas, Bu, pelanggaran. Ya. Memang kiper berhak untuk melindungi bola, namun tidak dengan demikian caranya, Bu. Betul. Ini begitu vulgar ya. Vulgar. Mengingatkan penjaga gawang di salah satu klub di Indonesia yang keluar dari sarangnya, kemudian situasi kakinya pun sama sampai mencederai dan ada seorang yang meninggal benar. Dan itu memang sangat berbahaya dulu. Kiper-kiper Indonesia zaman dulu sangat keras-keras sekali, Bu. Thomas Davis ada siap menguasai bola. Fakhrudin tadi. Zakwan langsung berusaha melewati Beni Wahyudi, namun gagal Zakwan. Lemparan ke dalam saja buat Malaysia. Inilah Zakwan. Azrul Haq. Lemparan ke dalam pendek saja kepada Amri Yahaya. Patah di kaki Yanto Basna. Asi Amri masuk kotak penalti. Nampaknya Amri sedikit turun posisinya, Bu. Betul. Untuk menjadikan second striker ya. Seperti posisi Wayne Rooney mungkin, Bu. Isak Maulana berusaha mengejar bola tadi. Cemat, ada Thomas Davis. Masih Thomas Davis. Irfan Subramaniam belakang pada Roni Harun. Azrul tadi, Adel Bakhtiar, Amri Yahaya, Subramaniam berusaha mengejar bola, diamankan saja oleh Yanto Basna. Cukup baik screening dari Yanto Basna. Ya. Kemudian dia mampu mencoba mendelay ya
bagaimana Subramania pun tidak mampu untuk kuasain bola dan melakukan crossing. Ya, faktor ketenangan memang menjadikan hal yang sangat penting ya untuk pemain muda seperti Yanto Basna. Hanya Yanto Basna berada di luar lapangan sehingga pertandingan boleh dilanjutkan kembali. Andi Tani, Beni Wahyudi, Lerby, masih Lerby, hasil melewati Daud tadi, Sahrul maksudnya, Badrol Bakhtiar, langsung pada Thomas Davis, cukup baik Thomas Davis, meluncur ke depan, masih ada Thomas, Badrol langsung kotak penalti, ada penjaga gawang Andi Tani yang keluar dari sarangnya, jemput bola, manlah serangan Malaysia tadi diantisipasi dengan sangat baik oleh Andi Tani. Andik Firmansyah langsung ke depan, masuk kepada Lerby, namun ada Roni Harun, kembali kepada Andik Firmansyah, masih Andik Firmansyah, ada Irsyad Maulana, balik kepada Andik, berduel dia dengan Davis, masih Andik Firmansyah, pada Irsyad, kembali kepada Andik, kurang cermat kerjasama dua pemain ini sehingga berhasil diantisipasi oleh para pemain Malaysia, yaitu Thomas Davis, lempar ke dalam saja buat Indonesia. Ya, tinggal keberanian untuk melakukan pergerakan tanpa bola. Ya, Abdul Rahman diganti oleh Abdul Lestaluhu, pemain yang sempat berbaju untuk U21 Persija, kemudian berkiprah di PSTN. Pemain muda dengan kapasitas dan kualitas yang sangat baik. Azrul Haq kuasai bola, ada Zakwan dibayangi oleh Evan Dimas, langsung ke depan, berusaha kepada Ahmad Azwan namun gagal. Badrol Bakhtiar kepada Wanzak, ada Thomas Davis kuasai bola, masih Thomas, pendek dia kepada Badrol Bakhtiar, siapa yang akan diberikan, pendek saja, ada Irfan, masih Bakhtiar, Thomas Davis dibayangi oleh Irsyad Maulana, patah di kaki Abdul Lestaluhu, ada Irsyad Maulana, Fahrudin, Irsyad langsung ke tengah, Bayu Pradana, Irsyad, Bayu ke belakang, ada Yanto Basna, ada Beni Wahyudi dibayangi oleh Zakwan, ke belakang Beni, ada Evan Dimas Darmono, Beni Wahyudi, Bayu Pradana, Fahrudin, Abdul Lestaluhu, Fahrudin langsung ke depan, siapa yang akan diberikan, Lerby, Evan Dimas Darmono, Andik Firmansyah tadi, Evan Dimas, masih Evan Dimas, memainkan position football para pemain Garuda. Irfan Bahdim tadi, Beni Wahyudi, Irfan Bahdim masuk kepada Andik, dicuri tadi, ada Irfan Bahdim lagi, dibayangi oleh Azrul Haq, langsung pada Andik, masih Andik, dicocor saja oleh Azrul Haq. Ya, menarik perform dari Irfan Bahdim, bagaimana dengan kecepatannya dia selalu ketika kehilangan bola selalu mencoba untuk merebut kembali, kemudian mendeliver kepada Andik Firmansyah. Luar biasa para supporter Indonesia yang memenuhi Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah, tempat di mana tim Garuda juga sukses menjungkalkan Malaysia di tahun 2014 saat itu, Bung. Dengan skor 2-0. Ya. Dan juga untuk persiapan Piala AFF saat itu. Betul. Memang 10 kali pertemuan di eranya Alfred Riedel, 4 kali tim Indonesia selalu unggul. Kemudian 3 kali seri dan 3 kali kalah. Seperti diketahui, Indonesia akan satu grup dengan tuan rumah Filipina, Thailand, dan juga Singapura. Singapura dan Thailand adalah dua tim yang telah 4 kali menjadi juara Piala AFF. Malaysia sehabis melawan Indonesia
pada bulan Oktober akan menghadapi Singapura di Singapura dan juga akan melawan Afghanistan. Bagaimana persiapan mereka cukup baik juga untuk ke Piala AFF, Bung? Betul, mereka ada keseriusan di situ ya. Apalagi kompetisi mereka sudah selesai, jadi mereka ingin lebih fokus mempersiapkan tim untuk bisa memperbaiki performa mereka di Piala AFF. 17 Irfan Bahdim akan digantikan oleh Ihsan Kurniawan. Ya, pemain 20 tahun, ini pemain debutan juga yang berkostum untuk Sriwijaya. Pemain dengan skill individu yang sangat baik, kemudian juga sedikitnya memiliki fisik bermain. Indonesia juga direncanakan akan menghadapi Myanmar pada tanggal 28 September dan 3 Oktober akan menghadapi Vietnam, namun belum dipastikan lagi kepastiannya mengenai pertandingan uji coba selanjutnya dari tim Garuda ini. Sedangkan Malaysia sudah dipastikan akan melawan Singapura dan juga Afghanistan untuk menghadapi Piala AFF 2016 di mana tuan rumahnya akan dilangsungkan di Myanmar dan juga Filipina. Filipina tentu akan menjadi tuan rumah yang baru pertama kali juga seperti Myanmar, Bung Supri. Betul. Apalagi perform mereka di 2014 juga begitu luar biasa, begitu progres dengan banyak sekali pemain-pemain naturalisasi yang mengerti. Dan saat itu Indonesia dikalahkan 1-4, Bung. Betul, dengan skor yang begitu mencolok ya. Yang Hasbun bersaudara masih selalu menjadi kekuatan atau pilar-pilar penting untuk tim negara Filipina. Wanzak Muhammad Davis kotak penalti dihadang tadi oleh Abdul Lestaluhu. Tendangan penjuru buat Malaysia, inilah Abdul Lestaluhu. Klan Lestaluhu setelah klannya Rajab Lestaluhu, Ibrahim Lestaluhu, Ramdhani Lestaluhu, Ramdhani Lestaluhu. Banyak sekali Lestaluhu di kancah persepak bolaan Indonesia. Andri Tani yang satu tim di tim nasional saat ini dengan kakaknya itu Indra Kahfi, namun Indra Kahfi tidak bermain. Tendangan penjuru Badrul Bahtiar, satu penggawa Malaysia di Piala AFF terakhir dan juga SEA Games. Ya, memang ada sedikit perbedaan ya, bagaimana Badrul Bahtiar ketika ada di SEA Games, kemudian di ASEAN begitu punya mobilisasi yang sangat biasa. Kemudian juga alur bulan juga sangat baik, tapi kondisi pada malam hari ini memang masih jauh dari ekspektasi. Ada pergantian pemain dari Indonesia yaitu Rudolfo Yanto Basna digantikan oleh Deddy Gusmawang, pemain Indonesia yang bermain di klub Myanmar. Pemain juga pernah memperkuat Indonesia saat melawan Kamboja. Betul, usianya tidak muda ya, 30 tahun. Kemudian ini adalah cap kedua untuk Deddy Gusmawang. Ihsan Kurniawan langsung tadi ke depan. Ada Roni Harun Malaysia, Amri Yahaya, Wanzak, kuasai bola Malaysia. Kurang cermat kontrolnya. Selain itu memang kualitas rumputnya tidak terlalu baik, jadi sulit untuk mengontrol bola. Ya, kemudian juga passing bola-bola bawah pun juga tidak begitu rapi ya. Abdul Lestaluhu, Irsad tadi, belakang Abdul kepada Fahrudin. Iksan, ada Bayu Pradana, Irsad Maulana, kembali Irsad kepada Fahrudin, ke belakang pada Andri Tani. Masih Andri Tani kuasai bola. 3-0 Indonesia telah unggul jauh ke depan. Ada Lerby berduel tadi dengan Sahrul. Ihsan Kurniawan ke kiri dia kepada Irsad. Masih Irsad. Irsad dibaik oleh Subramaniam. Abdul Lestaluhu. Kombinasi para pemain Indonesia, Bung. Ya, pemain muda Indonesia. Betul. Ada kepercayaan diri ya, bagaimana mereka sedikitnya mampu mengatur ritme. Kapan harus ke depan, kapan harus ke belakang. Ihsan Kurniawan, kemudian Irsad juga pemain muda dengan kualitas individu yang di atas rata-rata. Denny Wahyudi
Ada Deddy Gusmawan. Bayu Pradana. Patah di kepala Thomas Davis. Nunggu bola pemain Indonesia sehingga diserobot tadi oleh Wanzak. Amri Yahaya turun ke bawah dia untuk menjadi pelapis. Karena di striker ditempati oleh nomor punggung 12 yaitu Ahmad Azwan. Masih bola Andri Tani. Sebuah comeback yang cukup lumayan dari Indonesia, Bung. Kalau misalkan skor ini bisa bertahan. Iya, minimal dengan hasil ini akan menambah kepercayaan diri. Kemudian juga pemain-pemain debutan yang dipanggil oleh Alfred Riedel memang sangat menjanjikan saya pikir. Mungkin pilihan dari Alfred Riedel tidak salah, Bu. Alfred Riedel menginginkan situasi auranya seperti di 2010. Banyak pemain-pemain yang dia panggil yang awalnya memang bukan pemain bintang tadi. Pelanggaran tadi dilakukan oleh Benny Wahyudi sangat jelas tadi. Pemain Malaysia menguasai bola. Harimau Malaysia kini namanya Amri Yahaya. Layaknya peran Wayne Rooney di tim nasional Inggris. Nampaknya peninggal Safiqur Rahim. Kualitas lini tengah Malaysia tidak terlalu baik. Curi tadi, ada Evan Dimas, langsung ke depan, ada Abdul Lestaluhu, masih Abdul Lestaluhu, kurang cermat Abdul Lestaluhu, lebih cepat laju bola daripada laju lari dari Abdul Lestaluhu, Bung Supri. Iya, ini pemain muda ya, bagaimana dia merasa memiliki tenaga, memiliki kecepatan, tapi di situ padahal dia sudah harus memutuskan untuk melakukan sebuah crossing. Nampaknya Muhammad Fahrul Aiman dipersiapkan pelatih Ong Kim Swee untuk menggantikan posisi dari Amri Yahaya, pemain veteran Malaysia yang sudah bermain sejak Piala Tiger 2004. Sebuah prestasi Amri Yahaya di tim nasional Malaysia yang sangat baik, sangat lama bertahan, Bung Supri. Betul, bagaimana produktivitas golnya, bagaimana catch dia 58, kemudian menjadi satu-satunya pemain 2009 yang mampu mencetak gol ketika tim Malaysia bertemu dengan Manchester United. Aiman tadi berdua dengan Fahrudin. Roni Harun nampaknya menjadi spesialis melakukan lemparan ke dalam, karena lemparan ke dalam memang sangat jauh sampai ke kotak penalti. Ada Azwan di kotak penalti, dibayang oleh Deddy Gusmawan tadi. Roni Harun langsung lakukan, sudah berbahaya datangnya. Irsad tadi. Andik Firmansyah dicuri oleh Azrul Haq. Lemparan ke dalam buat Indonesia. Andik Firmansyah, kapten ke-11 Indonesia, yang sebelum bermain di Selangor, Malaysia, dia bermain buat Persebaya Surabaya. 3 tahun lamanya Andik Firmansyah absen di tim Garuda, Bung. Betul. Terakhir di SEA Games 2013 ya. Ketika itu Indonesia hanya mampu mendapatkan medali perak. Garakan kedua kalinya saat ditaklukkan Malaysia di 2011, Bung. Betul. Dan semenjak bermain untuk Selangor memang terlihat ya bagaimana kematangan, kemudian juga kualitas Andik sedikitnya ada perubahan, eksplosivitasnya juga masih terlihat ketika menguasai bola. Azwan dibayangi terus oleh Fahrudin. Irsad Maulana, ada Zak. Fahrudin membuang bola. Sudah cukup ideal sebagai pemain belakang. Ya, 188 cm. Ada progres ya ketika dia masuk di eranya IPL, dia dibawa oleh New Mega ketika itu, dan selalu menjadikan langganan ya. Setelah beberapa pemain penting yang Nur Alim, Firmansyah pada pensiun.
Tapi pemanggilan hanya dua pemain dalam satu tim sangat lucu ya. Betul. Di dalam situasi kompetisi yang sebenarnya ya belum terlalu resmi lah. Ya, apalagi juga adalah sebuah pertandingan itu dicoba dengan comeback-nya itu dari sanksi FIFA. Kemudian memberikan motivasi para pemain muda untuk lebih memaksimalkan potensi mereka. Seharusnya Bu. Fahmi Cekmat tadi, inilah Andik Firmansyah, idola Selangor saat ini, dan Indonesia juga dulu pemain Indonesia pernah menjadi idola di Selangor seperti Babang Pamungkas, Eli Eboy, atau sebelumnya di tahun 80 ada Risto Moyo. Risto Moyo adalah bek kanan Indonesia di era 80-an dan saat itu hijrah ke Selangor dan menjadi idola dan bintang lapangan Selangor. Ya, banyak pemain-pemain kita berkiprah di Malaysia, ada yang sukses, ada pemain juga yang tidak. Kita pernah lihat, pernah dengar Robi Darwis, Nur Hadi. Dan itu di Kelantan saat itu sebetulnya ada insiden yang sangat menyakitkan Robi Darwis ini. Ya, sehingga dia tidak melanjutkan berkiprahnya dia di Liga Malaysia. Subramanian, kuasai bola para pemain Malaysia. Fadil Bahtiar pada Thomas Davis, dibayang oleh Irsyad. Si Thomas Davis ke belakang. Ada Roni Harun. Fadil Bahtiar. Bagus sekali umpannya. Masuk kepada Azrul Haq, dipotong tadi oleh Benny Wahyudi. Inilah Benny Wahyudi. Sudah terpincang-pincang Benny Wahyudi. Selain terpincang-pincang, nampaknya kondisi fisik para pemain Indonesia tidak terlalu baik. Betul, itu yang sempat dikhawatirkan atau sempat dipermasalahkan ya oleh banyak pengamat bahwa ya, apalagi nih kita lihat tackling yang dilakukan oleh para pemain Malaysia begitu tinggi menginjak kaki dari Ihsan Maulana. Itu kartu kuning itu sudah. Betul. Sudah terkena kartu merah. Bayu Pradana, Iksan Kurniawan ke belakang. Fahrudin masuk kepada Andik, patah di kaki Azrul tadi. Subramanian, Zakwan langsung kotak penalti, sudah kepada Hazwan. Lemah datangnya dan mudah saja buat Andri Tani, jaga gawang Persija Jakarta. Ya, sejauh ini membaca permainan ini sangat bagus ya. Beberapa kali dia berani keluar dari sarangnya, kemudian melakukan blok atau tanggapan yang sangat baik. Andik Firmansyah, masih Andik, berbahaya dihadapi oleh Azrul. Tendangan penjuru buat Indonesia. Inilah Andik Firmansyah. Inilah Indra Kahfi, kakak dari Andri Tani. Iya, menarik ya, usianya memang tidak muda, tapi pengalaman, kemauan dia untuk belajar, memperbaiki diri memang inilah progresnya. Dia masuk dalam tim nasional di 2016 ini lagi. Pernah bermain untuk Persikota, kemudian juga di situ ada PSS Baru. Ini hasilnya. Walaupun memang sedikitnya dengan kemampuan dia di PSTNI, dia memiliki stamina yang tinggi. Cukup menarik, dua kakak beradik berada dalam satu tim nasional. Dulu mungkin kita pernah mendengar Adityo Darmadi, Didi Darmadi. Namun saat ini sudah jarang sekali, Bu. Ya, yang terlihat memang baru sekarang ya. Andri Tani sebagai penjaga gawang, kemudian juga Indra Kahfi masuk untuk menjadi pemain belakang. Luar biasa para supporter Indonesia di Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah, memenuhi setiap sudut dari stadion yang dibangun di era Presiden Soeharto. Abdul Lestaluhu, Thomas David, Fahrudin langsung ke depan, masuk kepada Evan Dimas, dipotong tadi oleh Roni Harun.
Pelda United. Gaya untuk mencuri bola. Fakri di sebelah kanannya. Matthew Davis. Rancangan dari Matthew Davis. Dapat terus kepada Badu Bakhtiar. Satu cross yang baik ke hadapan pintu gol, tapi tidak ada penyerang Malaysia di seberang sana. Sebuah pintasan dilakukan di situ oleh Fakhru Aiman. Dan cross yang dilakukan oleh Ahmad Azwan Bakri sebentar tadi. Indonesia dikendurkan grip dia kepada permainan ini. Ya. Dan sepatutnya kita gunakan kesempatan ini. Ya. Tetapi kita tak berjaya mendapat satu pun peluang di separuh masa kedua ini. Pas lagi Andik. Ayo untuk mengatasi Azif Nasul Haq. Benot. Dan kepada Badu Bakhtiar, bagi penyokong-penyokong Indonesia yang mendakwa terkena tangan. Harun dengan clearance. Ada Azwan untuk Fakri Sarani. Tolakan dari Ahmad Fakri. Namun begitu lebih pantas kalau berjaya dikeluarkan oleh Fakhruddin. Itu Davis dibiarkan dari belakang sana. Peluang yang baik untuk pasukan Malaysia. Jaga gol sudah pun tertewas, tetapi Fakhruddin daya selamatkan keadaan. Vinod. Badrol kembali semula kepada Vinod. Macam-macam posisi saya lihat kedudukan Vinod ini. Gopoh untuk menghantar bola ke dalam kawasan penalti. Akhirnya bahagian tengah yang kosong. Irsyad Maulana. Andik tidak menjadikan gol, tapi pengaruhnya cukup besar dalam perlawanan ini. Cukup mudah. Itu berjaya juga bola dicuri sebentar tadi oleh pemain Malaysia. Davis. Tampanan bola yang pertama agak mengecewakan. Jelas keletihan sudah pemain back kanan Malaysia ini, Rosli. Ya. Beliau sudah beberapa kali membuat overlapping ke atas. Dan ingat, setiap kali beliau naik ke atas, beliau terpaksa kayuh ke bawah pula. Saya melihat juga pemain-pemain Indonesia lebih tinggi usaha mereka dalam perlawanan ini. Mengejar setiap bola, merampas setiap bola yang dimiliki oleh pemain-pemain negara. Kali terakhir kita kalah kepada Indonesia dengan keputusan 3-0 ini ialah di Chiang Mai pada tahun 95 di Sukan C. Itu pasukan bawah 23? Bukan. Senior squad di bawah kendalian Claude Leroy. Di Chiang Mai masih lagi pasukan sini ya. Kita pernah kalahkan Indonesia di Bukit Jalil pada tahun 2010 dengan 3-0. Kali ini sananya adalah berbeza. Ini bukanlah satu keputusan yang kita hendakkan.
Dan perjalanan dan juga persiapan yang dilakukan oleh pasukan negara, Fakhri leka sedikit. Taran 1-2 dan keberanian untuk melihat terus larian dilakukan oleh Abduh Lestaluhu. Rajin untuk bergerak sedikit demi sedikit dan sampai terus ke dalam kawasan penalti sebentar tadi. Semua pemain Indonesia adalah pantas laju. Bakal ditamatkan bila-bila masa saja oleh pengadil Singapura, Attaqi Al-Ja'afari. Keputusan yang menyaksikan satu peluang. Fakhri lambat. Fakhri Sarani lagi. Sampai akhirnya berjaya dirampas sebentar tadi. Tapi beliau tidak ada rakan untuk dibuat hantaran. Terpaksa berpusing-pusing menunggu rakan datang. Tadinya kita melihat bagaimana kedudukan Amri yang agak tergesa-gesa untuk melakukan rembatan, dan kemudiannya satu lagi peluang yang dimiliki dalam kawasan penalti tapi tak dapat disempurnakan. Indonesia datang sasaran yang terakhir ketika ini untuk melakukan percubaan liar di sebelah kanan. Begitu berakhirnya perlawanan dengan pasukan Indonesia yang kembali bermain, kembali beraksi di pentas antarabangsa, mencatat keputusan yang positif kepada mereka.